So emi silmina dow moɗon bandiraɓe am fulɓe. Hande bo Allah waddi min ha wakkati ki min larata hala njamu ɓandu ko wannare ko yarugo giya ko foɗugo taba waddata. To bandiraɓe, Allah tagi neɗɗo, mo'ini neɗɗo, waɗanimo gite, hunduko, ko ɗume fu barkiɗinimo, waɗinimo bo fahinta njamu nder ɓandu. To amma sheɗan e hosa himɓe, wartira himɓe, naftira himɓe ha himɓe warta hunde nde nafata, hunde nde torrata ɗum. Jontani to en mbi en ndara e hala foɗugo taba, go'o ka en andi foɗugo taba, Allah yiɗa neɗɗo foɗa taba. Fuu dinaji fuu haɗi hala foɗo taba. To amma neɗɗo se jarraba, se wara nanga ɗum, sheɗan wara esta ɗum, wi'a foɗu, foɗu ɗum surka mere, wala ko ka nafata, ka harnatama, ka ɓeddintama sembe, ka ɓeddintama andal, ka ɓeddintama risku fuu wala, sei ka ɓeddinama torra soyde andal, ka ɓesdinama torra soyde njamu, ka ɓesdinama bo tampere soyde risku. To en ndara to neɗɗo ɗo foɗa taba, go'o ka o haccay dus, ɗiɗi a tawai hanko ko o no yamɗiri fuu njamu mako re'ay, ko njamu mako timmai fuu, o warta on neɗɗo sei ɗoyru tan, ɓernde mako ɓalway kurum, surɗe nasta nder laabi i'am mako fuu, tokkita laawol i'am ha woni fu, ɗaɗel ɗaɗel, gotel gotel fuu ɓalwina kurum, ɓernde mako fuu ɓalwa kirim. To nyawu nangi mo, ko nyawu kansa, ko nyawu goɗɗum nangi mo, to hanko kam oɗo haɗa kiwade, o fotai o dogga, o fotai o huwa kugal ngal o naftirta, o nafata hoore maako, emo fofa dow dow. To nden taɓa goɗɗum ɗon je ɗum foɗata, kanjum se neɗɗo wuyka rella hakkilo mum, bana yarugo giya. A jamu Allah waɗima be hakkiloyel ma ɗo bongel, lamgel, seningel, amma sai a wara a bonna hakkilo maɗa, a hosa a waɗa ka foɗugo taba goɗɗum, a wuyka, a warta a wala hakkilo, ko a yara njarum mbal ko giya, a yilto, a warta aɗo huɗa kudiji goɗɗi kalluɗi, aɗo do'a dow ɗatal, a famratake fuu, hakkilo maɗa warta ɗo dow dow. To warta to a foɗai, a yarai, to an ka na a neɗɗo. To a yari a foɗima, na a neɗɗo, a warta neɗɗo banja, neɗɗo foɗowo, jarowo, himɓe fuu doggama, sobiraɓe maɗa ko higaɓe maɗa fuu doggama. To bandiraɓe, ko min wiyata on bandiraɓe, musamman bandiraɓe am fulɓe, ta wonnu hoore maɗa. Andu to Allah tagima a boɗɗo, banno en mbi a seniɗo, a laɓɗo, a jamu, Allah waddima ha duniyaru, to ta jaɓu a huwa kugal ngal nafatama, ngam ta hu ko nafata, hu nafojum ko nafete, ko nafatama accu ɗum, ko irin ɗumejum sakkin ɗum, sakkoma mbal, sakkoma taba, yara, foɗa, wuyka, to ɗum wala nafu, ɗum wallata neɗɗo. To jawmirawo famtina en dedei ko en huwata, en heɓta ko en huwata fu, en kuwa nafojum, ngam wala neɗɗo sina neɗɗo jamo, wala neɗɗo sina neɗɗo marɗo hakkilo. Nden bo ta babu kuje ɗiɗi ittata, ko njaru mbal giya, ko e foɗugo taba wiwi, ko foɗugo taba non ittay njamu, ittay hakkilo. To moy yiɗi wona wala hakkilo, moy yiɗi bo wona nyawɗo. Amma no waɗi nde a yiɗa a nyawa, nde a hosi taba a foɗi ha a nyawi? No waɗi nde a yiɗa a warta hangaɗo ko ginnaɗo, nden a hoosi a moɗi goɗɗum, ko a foɗi wiwi, ko a yari mbal, a warti a ginnaɗo, aɗo yilta? Noye waɗi ka hanka? To ndikka en numa boɗɗum, en bo'ina ko'e min, en dogga kuje ko nafata min fuu, en warta ha kuje ko nafata min, bana no Allah tagiri min. En nafan, en nafɓe, en laata bo en nafɓe. To jawmirawo barkiɗina ko en nani, ekkitina en bo deydey ko en mbawata jogugo. To a foɗo ta ba shawari kom hokkata, toru Allah, waɗu do'a, Allah ittinama jarraba kalluɗum ɗo fuu. Non to a jarowo giya ko mbal, toru Allah, a hoosa anniya a waɗata a acci hunde man sam, ngam a goɗɗo marɗo hakkilo, ta jiiɓo hakkilo ma. Toru jawmirawo, Allah ittinte ɗum fuu, laɓɓinama bo tar, a laata a neɗɗo boɗɗo bano a tagira no a wardi ha duniyaru. To en getti Allah, waɗa en nani, en jaɓi, en hutiniray bo. En getti, amin.